taram na oksa bagaloy na Panthoi Mangang na ikok na nakurumjari. Ngasi sumahawsagong mayangbidamakda, nungayraba Phunga Wari ama puto na lakjari. Wari asibut Thabirako na Maipakpi Chanu. Thai na matam amagi wari ni, khul amada Thabirako bimaw ama, mayung panba kuira phawba mamita macha ubang ngamda matam sang layraklam ni. Nong maginamita di Thabina, khul adugi nakanda layba umang adugi loknungda ising sokwa chatlami. Matam duda, Thabina angang amakapagi makol taraklami. Umang sidabo, karay dagi angang kapagi makono ni. Asi khana Thambi angang kapagi makoldo karomdagi no haina yenglami. Mahang na asum yenglakpada, chawraba ukha amada angang amakaplag layribado thengnarami. Kanagi masabu oidi ka ba? Asuk nusiba angang sibo hundoklamli ba? Mama mapasiso angakpani. Somda ikoy na di, imita isa amata uzarabadi haina khali. Asi haiduna Thambido angang aduba pamkhatlami, angang aduda nuksina yenglaga laknarami. Madu ubada angang aduso laknare haiba khangbugum noklam. Asuk nusiba angang asibo hundoklaga chatliba mama daso angakpani. Asi haiduna Thambi angang aduba pokhalaklam. Aduga ising punto paikhatlaga, loknungdagi ising soklaga mayumdam na laklam. Thambi na angang maporaga changlakpado ubada, Thambigi na pathongbado ingangaklam. Napi, kanagi angang no nang napurga lakliduna. Makoy pabong, aiso kanagi no khangde. Asi haiduna Thambi mana uzaw amagi makhada, angang aduba thengnarakpa adu tamlami. Napi, angang asigi mama mapana masasibu thirakloidro. Nang na Asida puduna lakliba sibo. Kadaydagi na danupa, umangda hundok lambang ngamlaba mama mapa nambo masa thirakpa hongnade. Adugi saruk aikoy na, sembiba mapuda, isa amata pipiyu haina nizaba aduda, sembiba mapuna, isa ama piraklabani khandoklasi. Asi haiduna matay manawdo angang napi masa adubo, makoygi masa sakna naukna kolasi haina hainaram. Matam na asum hawkiba na angang napi masado chahi mga taruk hairaklam. Thambi matay manaw na masanapi adubo nungsina lalayma haina kaurami. Imagi thaybi, isa thaybi, nang bukay lige. Ima, sidalayye. Nang bo aduda kaydawribano. Lalayma mamana kaurakpa aduda. Kaboklay pambi amaga wari sanarambado. Kaboklay pambi aduda tamilayo haina ingitawrami. Nang bo asida kaydawribano, laklo, saksathok Hoy ima. Asi haraga lalayma kaboklay pambi aduda makut hayramlaga imungda saksaba changkhiram. Taseng na hayrabada lalaymagi mama mapa amade mahaku khulakliba umang adugi manungda uzaw sing amade mana masing kaya ama taibang miyoyba on mangamlami. Aduna makoy singdo taibang mi amagumna sathok sasintaw duna taibang miga kariso khetnada na hinglami. Kaboklay pambi aduna aikoygi iningthawgi masanupi ase taibang miyoybana ningthinadi nahuk nakonbiba asina wakhalse kharadi yangli. Asi khana kaboklay pambido sor sangna hondoklaga nungsaduda masado uirung uitharami. Nakal amarangdana thongba hoida kalak khambanba makoy kharadi makoygi imungi maramda wari sarami. Asangbina Iche Thambi hoida layriba angang sibu kanagi machano Thagoyna Ibema kanagi masano khangdeda mina hainabadadi umangdagi khulakpani haina so haine. Kanano karino khangdaba angang amabu hekta yokliba sisu angakpani. Hayeng tungda angang sigi maramgi awaphamda taba soiroiko. Aduni aikoina hairasu karina thawlaidana haidawribani. Asi haiduna makoy anido lalaymagi maramda miwangangnarami. Nakal amaramdana khul adugi manakta layba umang adugi manungda layriba pambi singi oiba laybak aduda akan mamawngda lansoknarami. Uzaw hingchabana Hay, nakoy miyam hawzimak uningthaw adubo pharaga aigi inakta purau. Anu natrabadi nakoy miyam amata aina nachinjak pijaroy. Ukakna Iningthaw aikoy uningthaw adubo pharaga pujarage. Asi haiduna ugilanmi mayamdo uningthaw adubo phaba chatkirami. Ugilami mayamduna chatkiba uraga uzaw hingchaba dudi pena nokjarami. Asomduna lalaymado angang kharaga sanarami. Matamduda angang khara chawba amana amada phudawgi tawrami. Lalaymana
Ta Thembong, karigino nangna thoibada phudawi tawrisa. Aina thoibada phuraga nangi kaina thawno. Aina phuninga phuni phunindraga tokni. Phaiba ado oiradi. Aikhoi paabada haidokeba nang. Haining haijau napa asingbasu natabada nangdi ayokpane. Ta Thembong, nangna sinthino. Asi haiduna tempak leitum ama khulaga. Lalai mana Thembong dalang lami. Tempak leitum aduna Thembongi makok tabalami. Ayo ima, lalai ma, nang aikhoi ma haidokeba nang. Asi haiduna Thembong du kaplaga mayum lamda chakhiram. Thoibana. Lalai ma, ta Thembong hagi mama laklabadi nang usoiduna phubirani. Lau yum dahlase. Asengbara adudi yum dahlarase. Asi haiduna makhoi anisu mayum tamna chenakirami. Makhoi anina sakhiba ngahak leibaga. Thembongi mama thasna do lengba ngamboi ngamdaboi tawduna. Lampak tamna laklami. Hai, magi lalama haidu karai chakre. Angang amana. Mabo, madi mayum chakrabane. Khangniba adu oiradi. Lau, mayum chasi. Asi haiduna machanupagi masa sagando laktuna chinglaga. Tombi hoi tamna laklami. Mama masana sauna changlakpado tombina hingkhondagi urami. Thasana, kaidabu yaurage asuk sauna laklibo. Ise, nachanupi angang mingambi aduna isa nupagi makokse thugaidogi taramni seyeng. Karinone, isa nupinabo aduna taramgadrane. Asi haiduna tombido hingkhol taurambado toklaga tapna thuklaklami. Ise, asi boina haijinabra amukta yengbiyo. Isagi makokta sokliba ase. Asi haiduna thasna machanupagi mako asokpa adu ulami. Haima, sidi khara thina soklini. Inaw, ai isa nupibu phuge. Matungda asumna tawdanaba. Ise, matungdadi nachanupido asumna tawdanaba khara warakpiyu. Lao salasi. Asi haiduna machanupado chinglaga pukhirami. Tombido thasna hoina hek chakhibaga imungda prapap changkhirami. Isa thoibe karigino migi makokta nungna thomnaribade. Manadi aibu khulakpani haina laknariba. Adugi aisu sauningduna thomkhibani. Ima aisibu khulakpiro. Isa thoibe mina panghai hairaga karigi thajaribano. Isadi imana hek pokjaba isani. Matungda mina laknarabasu sangpa yade. Isadi imagi maramokpini. Asi haiduna tombina machanupida matungda mina laknaraklabasu khanaganu haina themlami. Lalai masu mamana themba aduda hoi haina yarami. Asomdana kabok lei pambido ngasaidagi thasnaga tombiga sanakhibu wari pumbado tarubada wakhal khajik warami. Iningthau uningthaugi masanupi ase birakta leiba ase khudong thiba nangladi aidi iningthauna lugokpa soriroi. Asi khana kabok lei pambido wakhal warami nakal amaramdana umang manungda leiriba pambi singi lebak aduda Uzaw hingsaba adugi lanmi singna uningthaw adubu kaithi thirami. Ugi lanmi aduna madugi uningthaw aduna kadomda lotlibano khangdi. Amana mahak phangdrabadi aikhoidi soidre chara helaga kanglaga siba. Asi haiduna ugi lanmi mayamduna uningthaw adubu leibak aduda sinthungna koithi thirami. Adubu makoina koithi thirabasu uningthaw adudi phangba kawbudi leiramde. Ugi lanmi sing aduna Karaidano aikhoina hojipu uningthaw adubu thiruduisibo. Kanagi uplambu una longle. Longlambu una uple. Asidabu karaidano ba aikhoina thidawribasibo. Amana kanade aikhoi lusingo uzaw hingchabada pawsi tamlursi. Aduna pharni. Asi haiduna lanmi singdo makhoigi lusingo uzaw hingchaba adugi manakta laklami. Uzaw hingchaba aduna Hoi nakhoi uningthaw adubu thiba phanglabra. Lusingba adugini Nanai aikhoina lakcharibasi. Uningthaw adu laibak asi sinba thungna thirabasu magi likhunde khangba ngamdre. Kari nakhoi boina nathibong thaklisi asi hainabro. Uningthaw adubu phangnaba thiro. Adu natrabadi nakhoi amada aina pija pithak tawroi. Chatlo yamna thuna. Uzaw hingsaba adugi wadu tabada ugilami mayamdo kina mafamdu thadoktuna uningthaw adubu thiba thokhirami. Asamdana uningthaw adudi Mahaki aronba surung amada asok masado laikana duna lairibani. Amai bi leibak leina. Iningthaw gi khongse khara sathina sokle. Matam kharadi chatpa ngamgadawba mandi. Amai bi aina lengbo otpa ngamdana lairaklibasi kayadi kuire. Isa nupi aduna mafam kaida lairibano haibasu khangde. Iningthaw adugidi thoina wabirugano.
kabok leina pirakpa pauda iningthaugi ichanupido taibang miyoibana yoktuna ningthina leiri hai kari haiba asi haiduna uningthau adu sorsangna hondokjarami machanupina tekta kaiduna leiri tabada uningthaudu wakhal wabadi khara pharami uzau hingjaba asina karomdagino khanghaudana lan horapa asina leibak miyamse awaba loina nangle tawribase amaibi ai so soiba khara lekre mahangna topa leibak ama semgatke haiba matamda ayaba pirudre adunane ngasi mayamna awaba nanglibase iningthau na mahakna haiba yadriba do leibak miyamgi khalaga haibani haiba aikhoi loina khangjai asi haiduna amaibi leibak leina uningthau aduba themjillammi asunda matam khara haukhre nongmagi namitta lalaimaga kabuklei pambiduga wari saringaida tombidu imungdagi tholakpa kabuklei pambi aduna urami madu ubada kabuklei pambidu tumina leirami isa thoibi karino nangna leiduda haiba mayamdubo ima laisi hamna phajaba sida ita sanase hairamlibani isa thoibi lainabu wangang bu haunade makhoiga karamna nda sana dawribano adu oirasu aidi asigi lei asiga ita adam sanani asi haiduna lalai mado mamada osilaga sanaba chalokigi hairamnaga khungi lampak tamna chenkhirami tombi masana sakrabada sorsangna hondoklaga imungda sangkhirami tombi ne hek changkhibaga kabok le pambi dusu sorsangna hondokjarami kittangai bane kari kumba ina wangang ba adu taramlabadi natai amadi charamleda asi khana kabok le pambi do lalai maga wari watai tawasi haina singna tawdaba yade haina khalami nakal amaramdana ugilan misingdo uningtho adaba thibadi leplamde adubu phangba kawbadi sungai leiramde ugilan mi aduna karaidana ikhoina uningtho adubu thidawri basibo asomdana ikhoigi lusingbana ma phangdri phawba chaba thakpa amatta yarena hukum thamliba kaino ikhana tawdusibo amana upai lite tuminna famlagadam leirasi laina thoobam lakjani asi haiduna makhoi ahum marido makhoigi mapa mapuna changba yade haina athingba thamba nungpak mayam pairiba adugi manakta sangsilaga phamlami matamduda makhoigi manakongda sagudaba khonjel amana toina chirol tawraklami kori makhonu khangdine na kongsida ngarang nganglisiba nakhoi sungangbro ai thanda tari boininglure asi haiduna makhoi ahum marido tariba makhondo karomdagino haina koile leiduna yenglaklami tanjaduda sagudaba khonjal amana hauna nolaklami khoinu tawliba matawsina amana ima kari matawon tawliba sibo asi haiduna makhoi ahum marido kiduna konsinarami matamduda makhoigi mitmangda masamana isang sangbi napi ama phutlauna phawdoraklami ugilan mi singado ima haina laurami hingsabi urireina hai aibu kigano aina khoida kari sudawroi tawbatabu aina haibdi ingadabani ekhoi soiduna injak asi haiduna makhoi ahum marido hingsabi uriregi phibam aduda kina tasalaga leirami nakal amaromdana uningthaugi manakta phamsenaduna leiribi amaibi lebak leidu hingsabi urireina mida akai atoi piba adugi samin phanglam urire nahak amu khalaklaba nahak laklabadi aikhoi lebak asidi khontak lasiba haidu oiragani uningthauna kari haiba hingsabi urirei amu khalaklaba asi haiduna uningthaudo haukraba thaudo ama ningsinglaklami hingsabi urirei se uningthaugi loinabi tharogi macheni adum oinamak tharode thaugal heibi atapa nungsiba ngambi oirami aduga urireina mabuk khara lubi oirami aduna makhoigi mapabungna tharobuna hena luna tawrami madu uraga urireina tharoda kalak khambanba phawrami nongmagi numita urireido mapabungna mabu nungsibiraknaba haiduna phattaba leiwa amatamlami tharona ise nahangna phattaba leiwa tamlibado pabana khanglabadi nangbu amangangbirani tharo aina tawriba ase nahakna pabada haidrabadi pabana kaisu khangloi nang pabada haidokano karigi khangdaba nangna tawbu thabakpu aina khangloi khanbro kaigina nangna aina yade haiba thabaksi asuk tawninglibase asi haiduna tharogi mapana macheda chairami urireidi mapabungna mabu chairibado mabu phaningbagini haina khalamde madugi mahut tharona hanana mapabungda haidoklaga
mabu chahelibani haina khalami tharo babana aingonda chaibasi natro nangna yengba pamlibase ise aidi babada karisu hakiba leiti yare ai nangi wa amata taningde hai asobi nangna phattaba thabak tawraga nanaw tashinba do to asi haiduna tharogi mapana urireina paramba phatalaiwa iba phi machet ado mai thadoklam madu ubada urireidi mapabungda tainaba ngamda manaw nupida mamit khana yengduna leirammi namit adudagi hena urireina manaw nupida yekpa helaklam aikhoi tharose upai amanatraga amataraga leibak asibu thadokduna chalhankidaba yade adu natrabadi aina maibi makok oina ba hotnariba ase loina aremba oirani asi khana urirei kari tawsige haina khalami mahangna suno wakhal kakangna duna leiringi tanjada mapabungi yeknaba maibi thagoina urireida phattaba laiwa lona tambige hairami ibema nahakse tharogi mapabungi asengba masanati nongma umangda mahangna singchanba chatpada nangse ukha amada kaplaga leirambadagi mahangna yolakhibani ine madu pombado ini ana karamna khangliba ategi nate nahaki babungna maibu tamlaklido aigi ipudani aduna mahangna ipuda haiba matamda khanghobani asi haiduna thagoina urireida oidaba kaya haijilami madu tarabada urireisu thagoigi wadu thajarami ine ne wari pumbase khanghanmi bagidamakta yamna thagachari adabu ngasigidi ai hankrage asi haiduna urireidu sauna mafamdu thadokuna chakhirami thagoi urireina sauna chakhibada uraga pena nokcherami ngasidi thagoi agi ningba thunglagani matam kuinadagi aina amuktang maithiba pige khana leirakpa ado ngamlagani asi khana thagoi harauna chong phandana jagoi sarami asomdana urirei sauna laktuna magi kanda leiriba pochai mayamdo langkhaiba hauraklam madu tabada tharodo machegi manakta purpop sensilaklami iche kaidawrabage nahak aigi inaw nate aingonda iche haina kawrakan kaino iche na haribadubo iche da kanana kari haraklabage mina harakpa haraktaba mathau tade aise nangi na je nate aigi inakta changlakanu asi haiduna urire apai apai pot langkhaiduna kaduda law khongba hauraklam madu ubada tharodo kiduna kadudagi thokirami aduga paudu mapabungda tamlam madu tabada tharogi mapabungsu taha masanapi ahalgi ka tamna laklami tharogi mapana isa thoibi karino nangna toribasibo kanagi isa thoibi aisibu kanagi machano tharogi mapado uriregi wadu tabada karisu khombangamda tamina leptuna leirami baba matam asukaiba asibu karigi na chada minam libano ipagi thoibi ipana wafamsi haiduknaga nasin nanawgi marakta khetnaba mityang thami khankini khallubada wafamsi haidukpa ngamdabani asi haiduna tharogi mapana urireibu umangdagi khulakpa adu tamlam madu tabada urireido hikna kaplami tharosu adu mangai masibu themjinbirami numit adudagi hauna urireido tharogi mapado asengba mapana te khanglakpadagi mapana haiba wa thausadana chatpa hauraklam ipagi thoibi nangna nungtigi aikhoi khangandana chaliba asibu karaidana baba aidi apopona sanate aibu yengsinbagi mahut tharobu kupna yengsinbiyo asi haiduna urireido imungda changkhirami aibu masibu karamno khangre tawribase asi haiduna tharogi mapado wakhan nungaidana mangolda famlami baba kaidawrage aduda onglaga famlibaduba isa tombi ipa karisu tawdida ipane ahal ani ahomda unaruge yumdagi hendoklamganu asi haiduna tharogi mapado phuk hagotuna konthonglomda thokhirami tharosu mapana chakhiba aduda nungaitana yengduna lehaurami karamdagino khangdaba nongle nuksik kumlaba asaba nuksino khangdaba asina imung ase mathak makha pungon oli tawribase asi haiduna tharosu sorsangna hodolaga imungda changkhirami asumna matam khara haukhre tasengna hairabada urireina nungtigi chatlibasi thagoigi manakta oirami nungtina mai khudinge thagoina urireibu phataba laiwa tinwa kaya tambirami ine
ꯑꯩꯅ ꯏꯅꯦꯗꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯩꯋꯥꯇꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯅ ꯈꯪꯂꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕ? ꯎꯔꯤꯔꯩ, ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ. ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯅꯄꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯨ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯒꯣꯏꯅ ꯎꯔꯤꯔꯩꯗ ꯐꯠꯇ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯇꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯎꯔꯤꯔꯩꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯐꯠꯇ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯑꯐ ꯐꯠꯇ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯂꯛꯂꯝꯗꯦ. ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯗꯤ ꯎꯔꯤꯔꯩꯅ ꯊꯒꯣꯏꯒꯤ ꯐꯠꯇ ꯂꯩꯋꯥ ꯇꯤꯟꯋꯥ ꯇꯝꯂꯤꯕꯗꯣ ꯊꯔꯣꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯏꯆꯥꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯪꯍꯟꯗꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯩꯋꯥ ꯇꯤꯟꯋꯥ ꯇꯝꯂꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ. ꯂꯥꯎ, ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ. ꯄꯥꯕ, ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ. ꯑꯩ ꯏꯅꯦ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯒꯦ. ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯍꯥꯏ ꯊꯒꯣꯏ, ꯅꯪꯅ ꯏꯆꯥꯗ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯍꯥꯔꯦ, ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯇꯝꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯇꯝꯕꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯒꯣꯏꯗꯨ ꯊꯧꯁꯥꯗꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯄꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯊꯔꯣꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ. ꯊꯒꯣꯏꯒ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯕ ꯂꯦꯝꯗꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯄꯥꯕ, ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ. ꯌꯨꯝ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯒꯅꯨ. ꯊꯔꯣꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗꯣ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯃꯩ ꯍꯧꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯤꯡꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ. ꯄꯥꯕ, ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯣ. ꯏꯅꯦ, ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯥꯝꯕꯤꯌꯨ. ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯊꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯃꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅ ꯐꯅꯤ. ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯗꯣꯏꯕ ꯍꯥ? ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯃꯄꯥ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯕꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯊꯤꯡꯕ ꯉꯝꯗꯣꯏꯕ? ꯑꯩꯅ ꯊꯤꯡꯗꯣꯏꯕ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯌꯦꯠꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯊꯒꯣꯏꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯊꯔꯣꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗ ꯑꯀꯟꯕ ꯂꯩꯋꯥ ꯑꯃ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯁꯣꯔ ꯀꯥꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯊꯔꯣꯒꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯒ ꯂꯩꯍꯧꯗꯕꯅ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯍꯩꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯄꯥꯕ! ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯎꯔꯤꯔꯩꯗꯨ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯊꯒꯣꯏꯅ ꯎꯔꯤꯔꯩꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯠꯇꯦ. ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯥꯠꯂꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯥꯠꯂꯨ. ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯅꯥꯎꯕꯨꯗꯤ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯦꯟꯅꯔꯛꯎꯀꯣ. ꯄꯥꯕ! ꯎꯔꯤꯔꯩ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯗꯨ ꯇꯥꯔꯤꯗꯅ. ꯁꯤꯔꯝꯗꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯨꯝꯅ ꯂꯧꯔꯤꯕꯁꯦ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯒꯣꯏꯅ ꯎꯔꯤꯔꯩꯗ ꯁꯥꯎꯅꯕ ꯋꯥ ꯀꯌా ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯏꯅꯦ, ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯌꯨ. ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯕꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯥꯡꯂꯤꯕ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯉꯛꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯃꯦꯠꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯔꯣꯒꯤ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯏꯅꯦ, ꯄꯥꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯕꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗ ꯊꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯒꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃ ꯇꯧꯕꯅ ꯐꯒꯅꯤ. ꯁꯨꯝꯗꯧꯔꯁꯤ. ꯁꯥꯅ ꯍꯥꯠꯄ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯁꯥꯒꯤ ꯈꯨꯖꯤꯟꯅ ꯈꯣꯠꯂꯝꯕꯒꯤ ꯗꯥꯛꯐꯝ ꯈꯔ ꯊꯝꯂꯁꯤ. ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯎꯃꯪꯗ ꯁꯥ ꯀꯩꯅ ꯍꯥꯠꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯂꯁꯤ. ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯊꯒꯣꯏꯅ ꯁꯥꯒꯤ ꯈꯨꯖꯤꯟꯅ ꯈꯣꯠꯄ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯗꯥꯛꯐꯝ ꯈꯔ ꯊꯔꯣꯒꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯇꯥꯍꯜꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯃꯪꯗ ꯁꯥ ꯀꯩꯅ ꯍꯥꯠꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ. ꯊꯔꯣꯅ, ꯄꯥꯕꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯆꯥꯗꯤ ꯀꯅꯥꯒ ꯂꯩꯍꯧ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯄꯥꯕ? ꯅꯅꯥꯎ, ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯞꯂꯅꯨ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯦ? ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯏꯆꯦ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯎꯔꯤꯔꯩ ꯇꯧꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯊꯔꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯑꯐꯕ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯊꯔꯣꯒꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯏꯀꯨꯏ ꯀꯨꯏꯗꯅ ꯎꯔꯤꯔꯩꯗꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯞꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯎꯔꯤꯔꯩꯗꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯊꯔꯣꯅ, ꯏꯆꯦꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯊꯔꯣ, ꯏꯆꯦꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯥꯎꯔꯤꯕꯣ? ꯏꯆꯦ, ꯅꯅꯥꯎꯅ ꯏꯆꯦꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯑꯗꯣ ꯈꯪꯂꯝꯂꯣꯏ ꯈꯜꯂꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯂꯦ. ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯂꯒ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨꯗꯤ ꯄꯥꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯟꯕꯤꯒꯦ ꯈꯜꯂꯨꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯁꯨ ꯂꯥꯟꯕꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯦ. ꯀꯔꯤ? ꯏꯆꯦꯃꯛꯅ ꯄꯥꯕꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯕ? ꯃꯥꯅꯦ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯄꯅꯦ. ꯅꯪ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯎꯔꯤꯔꯩꯗꯣ ꯄꯦꯟꯅ ꯅꯣꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯔꯣꯗꯤ ꯄꯦꯟꯗꯅ ꯃꯤꯠꯂꯨꯗꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯏꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯏꯆꯦꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ. ꯀꯔꯤ? ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯁꯤꯕ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯆꯤꯟꯗ
ahai ahaiba laiwa sonba hauraklammi asum tawna makhoi anido laiwa kapnaba hauraklammi ahanbadadi amana amabu laksaba ngamlamde adubu mamaidadi Urirei Tharobu asum laksaba helaklammi matawduda Tharo mahaki haizaba akanba laiwa ama sonduna masetamna kamlammi laiwa aduna masada thabada Urirei do laimaida ngeklangna phamtharami hai nakoi kanale masigi lamhenbi angang mingambi asi phazilo Tharo masegi wadu tabada mafamdo thadoktuna chenkirami Urirei gi miyoi kharana Tharo botana basuleplamde Tharo asum chelakpana umang amada chenselami matamduda uningtho adusu uzaw amagi makhada hangsit langtuna leiba thingnirami ibung nasanbong takanbiyo isal kaidabu yawre adu pakhaliduna ibung mi phata kharana aibu phadawgi tanarakle ichal adugi dikigano nabung leibasidi asi haiduna uningthona Tharoda pakhatanaba hairami tanjaduda Urirei mahaki miyoi kharaduga mafamdu yoksilaklam Tharo ise nangi nafamda yamna lankri ai ngehak sauningbagi panghai haikibani pahabagi aroiba matamda nangbu kumna senau hairambani nahakna phatanungda thokrabadi nasi yamna ningam horaroi lao isiga hallase asi haiduna Urirei du kapsenarami adabu mahaki matat khanglaba Tharona majena hairiba adu sunga yaramde phare nahak aina haibasi yadrabanina hai lamhenbise pharo mahaki wadu tabada nupa ani ahumdo Tharobu phadawgi manaktamna sangsilaklami adubu matamduda uningthau aduna Tharogi mamangda lepsilaklami madik leba kanano isal asibu aigi khutagi pharga puba ngamgadaba uningthaugi matawduda nupa ani ahumdo usitana nonglaklaga Tharobu phadawgi tawrami adubu makhoi ani ahumdo uningthauduna phudarami tanjaduda Urirei na Tharobu lona makhori metawgi tawrami Tharosu machena tawrliba aduda khangpre khangna machegi makhutto ngapthoknaba kanna hotnarami uningthona nupa ani ahumdo taptaba makai phudaba aduda makhoi ahumdo haudana chenkhiram aduga Tharogi manakta changlaktuna Urirei bu khamdoknaba hotnarami adubu Urirei do mamit mana lauthoktuna Tharogi makhori metnaba hotnaba adu leplamde matawduda uningthona Urirei gi mamaida khupakna tharami aigi maidaga khupakna thaba saldana khangni nathoi adu lawraki asi haiduna Urirei akanba laiwa ama solami Tharo samasi gi laiwa adu ngapthoknaba kanna hotnarami asumna ngihak makhoi anido laiwa kapnaringaida uningthona Urirei gi mabukta thangna thilami aduga lebak tawthoklaga phumjilami asum tawna namit adudagi uningthona Tharobu magi lebakta pusinduna magi loinabi oina lawsilami adubu nongma laibak thiba namit amada uzaw hingsaba adu Urirei bu phumjinkiba mafam aduda soibadagi changlami matam aduda Urirei gi thawai aduna safongduna uzaw hingsaba aduda higaiwa kaya tamsinduna uningthaugi mathakta landana bala longsilam asam tawna uzaw hingchaba aduna landarakpada mathoi hingnaba chenbada Tharona machanupi adubu pamduna umang adugi maikai khangdana chelami magi tungdasu uzaw hingchaba adugi lanmi kayana tanarakpa seleplamde imagi bema nahaksu imaga theknarubana naraibak thiba haidu oireko asi haiduna Tharo machanupido uzaw amagi ukhada thamlami aduga nakal amaromda handoklaga uzaw hingsaba adugi lanmina unaba makhoina lakpa makeida chelami asum tawna namit adudagi uzaw hingchaba aduna ugi lebak adu pankirami aduga Tharogi punsido aroiba yahip tankirami uningthau haukraba thodosingdo ningsinglobada sor sangna hondokjarami lebakle haujite akhoi uzaw hingchaba amadi Urirei bu lanthingnaba sem sarsi iningthau madu pokaramna oithokadawribana hauji akhoi oiriba phibamsida madugidi isala leimana unamok maithiba piba ngamgani aduna kabok leida isabu mafam asida puruknaba pau thako ahoi iningthau ase haiduna lebak leido surung adudagi thauраktuna kurak amada pauthang tharami kurak aduna kabok lei pambida hek tongbaga paudu tamlami aduga kurak adudi amuk hana paiduna hankiram masibo ibu karamna lalaimabu mafam asidagi pujana chatawribanone asi khana kabok lei pambido wakhan khanhom khangda leiram tanjaduda lalaimadi wakhan nungaina sanaruba hanjilaklam lalaima ainanga khanandaba yandaba wa ama leirene kari wano hekta hairo
kabokle sor sang na hondolaga uning thau na hairak pa adu tamlam ita kabokle madudi ima ga pa baga da haina drabadi aini hekta khoi haiba ngamloi wafam si imong asigi matay manaw da hairabadi othok phibam amadi oiragani se asi khana kabokle pambi do tawom khangda leirami asomdana lalai mado imung da parap sansan khiduna wafam do mamaga mapaga da tamlami isa thoibi lainabu wangang ba hunaba nate nangi phagi do matang jade ko ima aina hariba se aseng bane phagi nate asi haiduna lalai mana phanakana haijarami masana haiman ba aduda matay manaw do masana piga loinana mapana tholaklam ita kabokle nang nanga sai haiba wado imaga pabaga da so hayo lalai magi wadu tabada kabokle pambi do tapna wangang laklami madu ubada tombi matay manaw di ngakpana kham thinglami adubo kabokleina lalai magi mamaga mapagi wari durirami amade hauji oiriba lalai ma yaudradi makogi umangi lebak ado kanbangam laroi haina so hairami imagi thoibi isana yumse thadautuna chakrabadi napabunga imagadi kana yengduna lehawgani ima adugidi wabigano nacha matam kharadangini ai imaga pabaga thadoklaga mafam kaida su chatloi asum tauna tambi matai manaw da hainara matungda kabokle pambiduna lalai mabu mapabungna lotuna leiriba surung tamna puduna laklam mafam do yaurabada lalai made tamina leptuna leiram ipagi thoibe law ipagi nak talawne asi haiduna uning thaudo makhut khatuna masan pibu kausilaklam aduga mahaki phisi da kiri balik adu lawthoktuna masan pida sijilam lik tu hek sizin baga lalai magi masada khanghaudana sana machugi mangal ama phodoraklami hojikte isana phattaba makhoi mayamdo maithiba piba ngamlagani leibakle hojimo isabu ujaw hingsaba amadi uriregi manakta purasi asi haiduna makhoi mayamdo ujaw hingsaba adugi konung tamna laklami makhoi lakpa ubada ujaw hingsaba adugi lanmi singna makhoibu phagadawbagi sensilaklami makhoi singdo lalai magi mangal aduda sangsin mangamlamde urireina uhuning thau nahaki apikpa nasanapi asina aibu maithiba pini khaliba asisu angakpani angakpa oi oide haidudi ngahakta ngairi khangadaba asi haiduna uning thauna masanapida mahakna uriregi mabukta thenkiba thangado lalai mada pirami madu ubada masong phalamba urireido ituktuk tharaklami uning thau aikhoi masalgi marakta hana suna tawdubagi mahut punsanabana pharoidra karigi hojita namai loli iza thabi hingsabi asigi khujin thorangna namana taibanga si thadoklaga chakhibani mahakpu hatlaga namagi laman singba sau urirei uning thaugi wadu tabada mafamda thadoktuna chenkhinaba hotnarami adubu mahaki lambida leibakli amadi kabokli anina thachilami adamna tawbadada urireido chenfam leiramde lalai misu tabli tabli changlagtuna uriregi mabukta thangna thilami madudagi ujaw hingsaba adusu lemaida haithakirami mahakna wakhalakpa matamdadi hanagumna isam chamba misak ama oirami hingsabagi mayai pumba mangkhirami baba haujikte aigi thodang se loirabanina ima pabagi manakta halage isa thoibi namagana babungado nungsi janana loinabo oyugo asuna saunaba mayamdo taisinarabada lalaima ayokpa mamapagi manakta laktuna nungaina pankhirami